Bak. Evvel zamanlarda abid, alim bir derviş varmış. Öyle ki bir yandan demircilik ile uğraşır, yoğun bir iş gününün akabinde de fırsat buldukça ilim meclislerine, sohbet halkalarına dahil olmaya çalışırmış. Fakat işinin ağır olması dolayısıyla çok da yorulmasından ötürü her zaman daha fazla ibadet, daha fazla sohbet halkalarına katılamamaktan yakınır, içinde hep bir uhdesi varmış. Mesela çok yoruluyor, bazen teheccüd namazlarına kalkamıyormuş. Kuşluk namazını kılamıyor, kendince işin yoğunluğu tefekkürüne, tezekkürüne mani oluyormuş. Bu sebeptir kendinin yanına gelen arkadaş ve dostlarıyla muhabbet ettiği zaman bu derdini onlara açıp dertleşiyor, halini beyan ediyormuş. Tabi sohbet halkalarına gitmesi, ilim meclislerinde olması nedeniyle arkadaşları genellikle alim, bilgili insanlardan oluşuyormuş. Onlar da bu dervişe bu dünyaya da ahirete de çalışması gerektiğini telkin ediyorlar. Konu genelde bu minhalde sona eriyormuş. Bir gün derviş yine işlerinden ötürü çok yoğun bir gün geçirmiş, namazlarını yoğunluktan ötürü zorlanarak kılmış. O gün bir karar almış. Bundan sonra ben işi bırakacağım. Benim rızkımı Rabbim verir demiş. Artık dünyaya kendini kapatacak, hem daha fazla ibadet eder, hem de ahiret azığımı hazırlarım diye düşünmüş. Ertesi gün işe gitmemiş. Biraz azığını da yanına alarak kimseye bir şey söylemeden doğruca kendini sohbet halkalarının yapıldığı dergaha atmış. Orada kendine eski bir oda bulup odanın da en kuytu yerine ibadet etmek üzere kendine yer ayarlamış ve başlamış ibadet etmeye. Artık ne iş stresi, ne bir dünyalık koşuşturmaca, ne kazandım, ne kaybettim derdi, sadece Mevla'ya ibadet ediyormuş. Birinci gün bu hal üzere ibadet ile yine ikinci, üçüncü gün derken günleri böyle geçiyor, yanına aldığı azığı da artık bitmiş. Fakat o ibadete devam ediyor ve bunca börtün böceğin cümle mahlukatın rızkını veren Rabbim benim de rızkımı verir diyormuş. Bu hal üzere birkaç gün daha geçmiş. Artık derviş iyice acıkmış. Öyle ki karnına ağrılar girmiş, eli ayağı halsizleşmiş. Artık ibadetin sayısı yavaş yavaş azalıyor, son raddede sadece farz namazları zoraki kılabilir hale gelmiş. O tevekkülünden taviz vermiyor fakat karnının guruldamaları resmen ben çok acıktım diye bağırıyormuş. Bir yandan sabretse de bir yandan da acaba ne zaman gelecek benim rızkım, nasıl olacak diye dikkati dışarıda duruyormuş sürekli. Gözü kulağı sürekli dışarıdaymış. Bir haber, bir kımıldanma arar olmuş artık derviş. O ilk günlerdeki aşkı, uzun uzun yaptığı secdeler, tefekkürler, tezekkürlerden eser kalmamış artık. Midesini düşünmekten öte. O günlerden bir gün yine kulağı dışarıda bir haldeyken dışarıdan insan sesleri gelmiş. İlk önce birkaç kişilermiş, daha sonra iyice kalabalıklaşmışlar. Sonraca sofra ve yemek sesleri derken tabak çanak sesleri duyulmuş ve buram buram yemek kokusu gelmiş dervişin burnuna. Kendince demiş ki, işte bu kadar sabrettim, bak rızık ayağıma kadar geldi. Tabi elinde tesbih, bir yandan zikir çekiyor, bir yandan da kulağı içeride fakat yanına ne gelen var ne giden. Sonraca iyice dikkat kesilmiş dışarıya, kulak vermiş. Yavaş yavaş sesler azalmış,
son 2 kişi kalmış ve onları dinlemiş. Birisi diğerine sormuş. Dergahta yemek yemeyen kaldı mı acaba? Biraz yemeğimiz var da burada. Diğeri de yok galiba demiş. Birisi olsa illaki görür ve duyardık. Kimse yoktur demiş. Bu konuşmaları içeriden dinleyen aç ve bitap derviş onlar tam gidecekken dayanamayıp "Öhö, öhö" diyerek güçlü bir ses ile öksürmüş. Sonraca bu sesi duyunca içeridekiler galiba içeride birisi var. Dur bakalım deyip dervişin yanına gelmişler. Demişler ki kardeşim sen yemek yemedin mi? Hayır yemedim demiş derviş. O halde biraz yemek var, buyur bu da senin rızkınmış deyip yemeği dervişe verip oradan ayrılmışlar. Derviş şöyle derin bir besmele çekip başlamış yemeği yemeye. Bir yandan söyleniyormuş kendi kendine. Demek ki rızkı veren Allah Celle Celaluhu'dur. Fakat bize de bu dünyada bir öksürük kadar çalışmak düşüyor. Evet sevgili kardeşler, ne terki dünya ne terki ukba. Doğru olmaz bizim için. Kimimiz dünyayı terk etsek diyor, kimimiz ahireti hiç düşünmüyor. Oysa ki bir kuş misaliyiz biz, kullar. Bir kanadımız dünya, diğer kanadımız ukba. Bir kanat olmadan uçamaz asla kuş. Ne dünyaya sımsıkı sarılıp evler, katlar, son model arabalar yapmaya geldik, ne de sadece ibadet edip çalışmadan, üretmeden dünyayı terke geldik. Elimiz kârda, gönlümüz yarda şiarıyla hem dünyaya hem ukbaya çalışmaya geldik. Ne maksimum, ne minimum, optimum, optimum vesselam.